Zoo siab ntau uas rov qab los ntsib nej rau hnub 37, hnub 37 rau True Life qhov 40 hnub rau kev thov Vajtswv. Es hnub 37 no peb los saib nyob rau hauv 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 20 nqe 7 txog 9. 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 20 nqe 7 txog 9 hais li no: Koj yog peb tus Vajtswv, thaum koj tsav tib neeg Yixalayees los nyob rau lub teb chaws no, koj muab cov tib neeg uas ib txwm nyob hauv ntiab tawm, thiab muab lub teb chaws pub rau koj tus phooj ywg Anplahas cov xeeb ntxwv uas yog lawv tug, ua lawv tug mus ib txhis li. Lawv los nyob hauv lub teb chaws no thiab ua tau lub tuam tsev rau sawv daws tuaj pe hawm koj, kom lawv paub hais tias yog muaj tej kev txom nyem nyuaj siab los raug lawv, lossis koj rau txim rau lawv, lossis tsis hais kev tsov kev rog, kev mob kev nkeeg, kev tshaib kev nqhis, lawv tuaj sawv hauv lub tuam tsev no uas yog qhov chaw pe hawm koj thiab qhia lawv tej kev ntxhov siab rau koj, koj yeej yuav teb lawv cov lus thov thiab cawm lawv. Thaum koj nyeem nqe Vaj Lug Kub no, lo lus twg yog lo muaj nqis rau koj lub neej thiab qhov twg yog qhov yuav Vajtswv hais li cas rau koj thiab muaj nqis li cas rau koj lub neej? Nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub no mas kuv pom li no hais tias huab tais, nws, huab tais Yehausafas nws tau claim lossis nws tau rov qab mus nco txog thiab txais yuav Vajtswv cov lus cog tseg uas Vajtswv tau hais rau nws lawm. Vajtswv tau cog lus tseg rau nws tsav neeg Yixalayees, Vajtswv tsav neeg Yixalayees. Mas muaj ob yam uas Vajtswv cog tseg uas nws tau mus hais txog cov lus uas Vajtswv cog tseg ntawd rau hauv nws txoj kev thov Vajtswv, nws tau rov qab mus claim yam ntawd rov qab los ua nws tug dua, rov qab los mus rau nws txoj kev thov Vajtswv dua. Mas txoj kev thov Vajtswv yog ib yam tseem ceeb heev li uas peb yuav tsum paub Vajtswv cov lus cog tseg. Nyob rau phau Vaj Lug Kub nws muaj txog li 2000 qhov lus cog tseg nyob rau phau Vaj Lug Kub. Yog peb tsis paub cov lus Vajtswv cog tseg ntawd ces peb yuav tsis paub claim coj los ua peb tug lossis peb tsis paub uas nws muab coj los ua peb tug, ces thaum peb thov Vajtswv peb tsis muaj qhov kev ruaj siab, rau qhov peb twb tsis paub Vajtswv cov lus cog tseg. Twb yog vim li ntawd peb thiaj li yuav tsum tau nco Vajtswv txoj lus. Es thaum peb thov Vajtswv, peb thiaj li paub thiab nco tau tej lo lus Vajtswv cog tseg nyob hauv Vajtswv txoj lus, es peb thiaj li siv tau cov lus ntawd coj los pab peb kom peb txoj kev ntseeg ruaj khov thiab cia siab tau. Yog thaum peb ntseeg, peb thov los ntawm txoj kev ntseeg, mas peb tus Vajtswv nws yuav teb pub rau peb. Yog tsis yog kev ntseeg mas tsis haum Vajtswv siab thiab Vajtswv tsis teb pub rau peb. Yog peb thov los ntawm kev ntseeg mas Vajtswv yuav teb pub rau peb. Yog li ntawd, Vaj Lug Kub qhia tias kev ntseeg yog los ntawm qhov peb hnov Vajtswv txoj lus, qhov peb hnov Vajtswv txoj lus. Ces yog li ntawd, muaj ib co lus mas Vajtswv yeej hais cia rau phau Vaj Lug Kub ua ntej lawm. Es yog peb hnov, peb cia siab rau Vajtswv txoj lus thiab peb hnov Vajtswv cov lus cog tseg ntawd, mas ua rau peb muaj kev ntseeg tuaj. Muaj ib co lus uas Vajtswv hais mas yog Vajtswv nyuam qhuav hais kiag tshiab tshiab rau yus, es yus hnov Vajtswv cov lus ntawd, ces ua rau yus muaj txoj kev ntseeg loj rau qhov qub tuaj. Ces thaum peb muaj kev ntseeg lawm ces peb cov lus thov Vajtswv ntawd Vajtswv yuav teb peb. Mas yog li ntawd, nws tseem ceeb heev uas peb tsum nco Vajtswv cov lus cog tseg thiab mloog cov lus uas Vajtswv hais rau peb ntawd. Es nyob rau hauv huab tais Hexekiyas nws cov lus thov Vajtswv ntawm no, nws tau nco ob yam uas Vajtswv ua rau lawv. Es huab tais Yehausafas nws hais txog ob yam uas nws cov neeg Yixalayees tau, Vajtswv tau cog lus rau nws cov neeg, nws haiv neeg Yixalayees. Yam thib ib mas nws hais txog hais tias, Vajtswv, koj tau cog lus rau koj tus phooj ywg Anplahas hais tias koj yuav muab lub teb chaws ntawm no rau koj tus phooj ywg Anplahas cov xeeb ntxwv nyob mus tag ib txhis. Ces yog li ntawd, Vajtswv nws hais li cas lawm mas nws tsis break nws qhov promise. Ib yam uas Vajtswv cog lus rau peb mas yog nws hais li cas lawm nws yuav ua li ntawd. Ces Vajtswv yeej tsis ua lossis thim Vajtswv cov lus cog tseg. Vim Vajtswv tsis thim Vajtswv cov lus cog tseg, Vajtswv hais li cas lawm Vajtswv ua li ntawd, mas yog yus paub Vajtswv cov lus cog tseg ces yuav ua rau yus txais yuav thiab thov Vajtswv raws li Vajtswv cov lus cog tseg mas yuav muaj hwj chim thiab muaj kuab dua. Ces huab tais Yehausafas nws thiaj li thov los ntawm Vajtswv cov lus cog tseg hais tias Vajtswv twb cog lus tias lub teb chaws no Vajtswv yuav muab rau Abraham cov xeeb ntxwv nyob mus ib txhis. Yog li ntawd cov neeg Edoos yuav tuaj tua lawv no yeej yuav tua tsis yeej, yeej yuav kov tsis yeej lawv ib zaug li. Qhov thib ob mas huab tais Yehausafas nws hais li no thiab hais tias thaum lawv los nyob rau lub teb chaws Ixayees ntawd, lub teb chaws Kana-as ntawd, mas lawv tau ua tau ib lub tuam tsev. Thaum lawv ua tau lub tuam tsev mas lawv tau muab fij rau Vajtswv. Huab tais Xalumoos tau muab fij rau Vajtswv thiab Vajtswv cog lus rau lawv hais tias yog nej muaj kev tsov kev rog, yog nej muaj kev tshaib kev nqhis, kev nyuaj siab ntxhov plawv, ib yam teeb meem dab tsi lossis tej uas Vajtswv rau txim rau lawv los xij, yog lawv sawv ntawm lub tuam tsev, tig tuaj rau ntawm lub tuam tsev es thov Vajtswv, mas Vajtswv cog lus tias Vajtswv yuav teb lawv cov lus taij thov ntawd. Ces vim huab tais Yehausafas nws nco tau Vajtswv lo lus cog tseg ntawm no rau huab tais Xalumoos, mas nws tau claim lo lus no, Vajtswv lo lus cog tseg no coj los thov Vajtswv pab nws haiv neeg lub sij hawm thaum cov neeg Edoos yuav tuaj tua lawv es nws paub hais tias nws yuav kov tsis yeej. Nws yog ib qho tseem ceeb heev uas peb los ntseeg Vajtswv peb yuav tsum tau nco Vajtswv txoj lus, peb yuav tau khaws Vajtswv txoj lus cia, cim Vajtswv txoj lus cia rau nruab siab, es thaum peb muaj teeb meem zoo li no peb thiaj li paub los thov Vajtswv. Twb yog vim li ntawd nyob rau hauv nej rau lub lim tiam no mas ib lub lim tiam peb thiaj muab ib nqe Vaj Lug Kub rau nej nco. Lim tiam thib ib yog peb nco nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 7 hais tias, yog nej nyob hauv kuv thiab kuv txoj lus nyob rau hauv nej, nej cia li thov yam uas nej xav tau thiab nej yuav tau yam ntawd. No yog Vajtswv ib lo lus cog tseg tias yog nej nyob hauv kuv thiab kuv txoj lus nyob rau hauv nej lawm mas nej cia li thov yam nej xav tau thiab nej yuav tau yam ntawd. No yog qhov peb claim Vajtswv txoj lus coj los thov thaum peb xav tau tej yam uas Vajtswv, peb xav kom Vajtswv muab rau peb, peb yuav tsum tau rov qab los mus saib Vajtswv txoj lus no. Thaum peb nyob rau hauv Vajtswv, peb claim Vajtswv lo lus cog tseg, tej lus uas Vajtswv hais rau peb ntawd lawm, mas Vajtswv yuav teb pub rau peb. Qhov thib ob, lo lus cim thib ob rau lub lim tiam thib ob mas hais tias Vajtswv yog tus uas niaj hnub tsom kwm nej, yog li ntawd nej cia li muab nej tej kev nyuaj siab huv tib si tso plhuav rau Vajtswv. 1 Petus tshooj 5 nqe 7 hais li ntawd tias Vajtswv yog tus niaj hnub tsom kwm saib xyuas nej, yog ntawd peb txhob nyuaj siab li, tso plhuav nej tej kev nyuaj siab rau Vajtswv. No yog Vajtswv lo lus cog tseg. Ces Ntawv Nkauj tshooj 107 nqe 15 nyob rau lub lim tiam thib peb mas peb nco hais tias nqe cim rau peb yog hais li no: Ua tus Tswv tsaug rau qhov nws txoj kev hlub rau peb nyob mus ib txhis thiab nws ua tej hauj lwm uas zoo kawg nkaus rau peb tib neeg. Vajtswv yuav ua tej hauj lwm uas zoo kawg nkaus rau peb, rau qhov Vajtswv yog tus muaj txoj kev hlub. Txawm yog peb ua txhaum, peb ua yuam kev npaum li cas los yog peb los lees txim ces Vajtswv zam txim pub rau peb. Es no yog Vajtswv qhov lus cog tseg rau peb. Dhau li ntawd, Ntawv Nkauj tshooj 115 nqe 1 yog nqe uas peb nco rau lub lim tiam thib plaub. Lub lim tiam thib plaub peb nco nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 115 nqe 1 mas hais tias, tus Tswv tsis yog ua kom peb tau koob meej, tiam sis ua kom koj lub npe tau koob meej, vim koj txoj kev hlub thiab txoj kev ncaj ncees. Yog ib lo lus hais qhia rau peb tias txhua yam txhua tsav hauv peb lub neej yog Vajtswv ua tsim rau peb, thiab txhua yam ntawd yog Vajtswv tsim los rau Vajtswv, ua rau Vajtswv tau koob meej. Yog li ntawd peb ua peb lub neej peb yuav tsum ua rau Vajtswv tau koob meej es Vajtswv mam li muab lub koob meej ntawd rau peb ib hnub tom ntej peb mus nrog Vajtswv nyob. Ces lub lim tiam thib tsib peb nqe cim hais li no nyob rau Yelemis tshooj 29 nqe 13 hais tias, nej cia li nrhiav thiab nej yuav ntsib kuv, yog nej nrhiav kom kawg nej lub siab. Yog peb nrhiav Vajtswv kom kawg peb lub siab lawm Vajtswv cog lus tias peb yuav ntsib Vajtswv. Thiab lub lim tiam no, nqe cim rau lub lim tiam thib rau no yog 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 20 nqe 15 tias, Tsis txhob ntshai thiab tsis txhob qaug zog, rau qhov npluav rog no tsis yog nej li, tab sis yog Vajtswv li. Npluav rog no tsis yog koj li, tab sis yog Vajtswv li. Es peb tig rov qab los mus nco txog Vajtswv tej lus cog tseg no rau hauv peb lub siab. Es thaum peb ntsib tej yam teeb meem, tej yam zoo li tej npluav rog tuaj, peb hais tias peb lub neej peb twb muab fij rau Vajtswv lawm. Kuv lub neej twb tsis yog kuv li lawm, yog Vajtswv li lawm. Yog Vajtswv pom zoo li cas lawm ces ua raws li ntawd. Npluav rog no tsis yog kuv npluav, yog Vajtswv npluav rog, Vajtswv mam li tawm tsam. Vim huab tais Yehausafas nws ntseeg li ntawd, mas Vajtswv tau ua raws li nws cov lus cog tseg rau cov neeg Yixalayees. Vajtswv tau teb nws cov lus taij lus thov, es nws tsis tau tua li. Cov neeg Edoos ntawd lawv rov qab sib tua, Vajtswv cia li muab lawv tua tuag tas. Cov neeg Yixalayees mus txog ces lawv twb tuag tas lawm, lawv cia li mus khaws tej riam phom, tej zaub mov thiab tej khoom muaj nqis, mas lawv siv peb hnub khaws thiaj tag cov khoom ntawd. Thaum lawv tuaj, yog lawv tuaj tawm tsam cov neeg Yixalayees, tab sis vim Vajtswv tuaj lawv tog, Vajtswv pab lawv, thaum kawg qhov lawv tuaj tawm tsam ntawd dhau mus ua ib qho koob hmoov rau cov neeg Yixalayees. Es koj txhob txhawj, siv sij hawm los thov Vajtswv, claim Vajtswv cov promise rau koj lub neej, es koj yuav tau txais tib yam li cov neeg Yixalayees tau txais ntawd thiab. 18 nas this tom ntej no siv sij hawm thov Vajtswv rau tej yam uas raws li nqe Vajluskub ntawm no, claim Vajtswv cov lus cog tseg rau koj lub neej, thuav Vajtswv txoj lus coj los, cov lus cog tseg koj nco tau coj los saib, coj los nco, thiab coj los thov Vajtswv raws li ntawd. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Peb mam sib ntsib rau hnub 38.